allan o ryddhad yw bod ni wedi cyflawni â gwaith. Y darllan ar ben a'r enillwyr wedi ei dewis. Y prif emosiwn wedyn oedd balchder. Nid balchder yn ein gwaith ni fel geiriaid, ond balchder o sylweddoli bod talenta arbennig iawn ymhlith y beirdd a'r awduron sy'n sgwennu Gymraeg y dyddiau yma. A waith gen i beth mae unrhyw hen synig yn ei ddeud. Dwi'n meddwl ei bod ti'n werth chweil a bod ni'n cael cyfle i ddathlu doniau hynny mewn achlysur fel hwn heno. Awdi amdano hi. Mae'r gyfrol unigol eleni yn un wnaeth chwilio i'n sylw ni cyn gyntaf ac ag wnaethon ni ddechrau darllen. Fel y dywedodd un o'n cydfeirniaid, mi asododd y bar yn eithriadol uchel, ac yn hynny o beth mi fydd rhyw fath o ffôn fesur wrth i ni ddarllen gweddill y cynnyrch. Mi wnaeth hi ein denu ni i mewn. Mi wnaeth hi yn rhwydo ni. Mi wnaeth y dawn dyd yn rhyfeddu ni. Ar adegau, mi wnaeth y cynnwys yn hysgwyd ni. Ond yn fwy na dim, mi arhosodd y gyfrol yma efo ni ymhell ar ôl i ni gael cloniau. Mae bleser arbennig gen i gyhoeddi. Mae enillydd teilwng iawn llyfr y flwyddyn 2015 ydy Awst yn Anghofio. Thank you.